Jeremia bung 13. Puan malngat kawnggak. Toupan ka kiangah hichiin a chi: Puan malngat kawnggak lei inla, kawtsak louin gak in. Huchiin Toupa thu bangbangin kawnggak ka lei a, ka gak ta hi. Huan ka kiangah Toupa thu a hongtung nawn a, ka kawnggak lei huai na kawnga om pen la in, thou inla, Euphrates luipi zuan inla, huaia suangheng kalah sel in, chiin. Huchiin Toupan thu honpiak bangin ka kuan a, Euphrates luipi chinah ka sel ta hi. Ni tampi nungin Toupan ka kiangah, thou inla, Euphrates luipi zuan inla, kawnggak ka hon selsak lakhia in, a chi hi. Huchiin Euphrates luipi ah ka hoh ta a, ka thai a, ka selna akipan kawnggak ka pholhkhia hi. Huan ngai dih, kawnggak ana ngot khin vek a, bangmah dingin leng a phatuam ta kei hi. Huan ka kiangah Toupa thu a hongtung a, Toupan hichiin a chi: Hichi mah bangin Juda kisathei pipi leh Jerusalem kiotsakna mahmahte ka hihse dek hi. Hiai nam giloute ka thute ngaikhe nuamlou a, amau lungsim genhak zui a, pathian dangte na sem leh be dinga delh mite kawnggak bangmah dinga phatuam lou bang ahi ding uh. Kawnggak mi kawnga a belh gige ding bangin Israel inkote pumpi leh Juda inko pumpi ka mite ka minthanna, ka kilawmna leh ka thupina a hong hihtheihna ding un ua ka kianga belh gige dinga ka bawl ahi uhi, himahleh a limsak kei uh. Huaiin thawl, hiai thu a kiang ua na gen ding ahi: Toupa Israel Pathian in hichiin a chi: Thawl chiteng uain in a dim ding, chiin. Huan amaute'n na kiangah, Thawl chiteng uain in a dim ding chih ka theih louh uh ahi maw? a chi ding uh. Huchiin a kiang uah, Toupan hichiin a chi: Ngai un, hiai gama teng tengteng David tutphah a tu kumpipate, siampute, zawlneite leh Jerusalem a teng tengteng zukhamna in ka dimsak ding. Amau ka kiphusak dinga, pate a tate uh toh, chih Toupa thupawt ahi. Amau ka hihman louhna ding khopin ka hehpih in hiam, ka hawi in hiam, ka zahngai kei hial ding. Jeremia in kisaktheihna kalhin a vauhilh. Ngaikhia unla, bildoh un, kisathei kei un. Toupan thu a khah ta hi. Toupa na Pathian uh pahtawi unla, mialna a tunsak main khomui tungate na khe uh a kipal main vakna lamet laitak un mial a suaksak a, mial bikbek dingin a bawl ding hi. Himahleh na ngaihkhiak kei uleh na kisaktheihna uh ziakin mundai ah ka kap nilouh dinga, ka khitui leng nakpitakin a luang gige ding. Toupa belam hon sal a kaih ahih ziak un. Kumpipa leh a nu kiangah, Niamtut un, na lukhute uh a keta hi, na lallukhu thupi uh, chiin. Sim khopi a bing khin a, kuamah a hon vual louhin, Juda tengteng salin a tang ua, a vek un a tang khin uhi. Na mit uh daktou unla, mallam akipan a hong kuan en un. Na belam hon neih koi ah, huai na belam hon deihhuai tak? Nangmah in lawm dinga na bawlte na tunga a koih hun chiang un bangchiin na chi dia? Numei nauvei bang maiin na na sa ngial kei ding maw? Bangziakin ahia hiaite ka tunga a hong tun chi sim na hih leh, na thulimlouhna ziakin ahi, na nik lem ahi a, na vuaktanna a kimu. Ethiopia mivom in a vun a hihlamdangin gialbem in a zia a sel thei ahia? Huchi ahihleh nou thil gilou hih hat sekten leng thil hoih hih thei na ve uteh. Gamdai huihin buhsi a mut leng bang maiin amau ka delhsak ding. Hiai na tantuan na tuam dia ka hon sehsak ahi. Na hon mangngilh a, zuau a na kingak ziakin, chih Toupa thu pawt ahi. Huchiin keimah mahin na mai khuh hialin na nik ka hon lemsak dinga, na zumhuaina a dawk ding hi. Gamlaka mualte a na angkawmnate, na huk kikou husate, na kiphalgaih thupi dante, huai na thuhilh kihhuaite ka muta. Aw Jerusalem, na tung a gik hi, hihsiang na hih ma bangtan hi ding ahia?